Lala n nyɛli luɣili kam ka a yi be ka yuuna NTV n yɛrila Gbewaa Show zuɣu ni m-bɔŋɔ maa. Sokam zaasa mi Gbewaa Show din mali anfaani shɛli mali tiri sokam zaasa. Naa Gbewaa zuliya ŋɔ maa ban nyɛ bilichinnima ka nyɛ ninvuɣ shɛba ban chaŋ tooni ka nyɛ ninvuɣ kara biɛhigu puli ka ti wum ni bɛ yuya ka bɛ mi ba bannim maa ka ti mali tira na ka a diri anfaani. Lala n-lahi nyɛli ka kaya ni taɣada beni. Binshɛɣu din gbaagi ti nanim zaasa ti nyɛla ban mali ba kanna program ŋɔ zuɣu. Ti politician kpamba ban nyɛ ninvuɣ kara bannim maa zaa ti mali ba mi n-kanna. Din kuli yɛn chɛ ka a baŋ bɛ ni nyɛ ninvuɣ shɛba ni tuun shɛŋa bɛ ni tumda. Ti nanim ŋɔ pirigili beni bɛ daa yɛli bɛ yɛltɔɣa ka di nyɛla din pa yɛlimaŋli. Bɛ zaa ti vummiri ba ka nyɛ din neesim n-zaŋ ti a na. Ti nyɛla ban di awards pam n-yɛrila yuma ayɔbu m-bala ŋɔ maa. Pirinla program ŋɔ ni kpɛri viɛnyɛliŋga ka tooi vihiri nyari ni neesim mali tiri bilichinnim zaasa nangban yini n-zaŋ ti Ghana tiŋgbani ŋɔ zaasa nangban yini. Lala n-nyɛli n yuli booni Mohammed Napura Abubakar boli ma Parara the Majority Leader. Zuŋɔ dabisili ŋɔ mabia n-tɛhi naɣibiɛɣu ni naagi Gbewaa Show ni labina di lahi labimina ti tam n-yɛrila kalinli zuɣu domi Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn chaŋmi ti paai ninvuɣ so ŋun nyɛ asanzali nira ka kpaŋ o maŋa ka di wahala ti wɔbigi paati. Baari nyaaŋa ŋun nyɛla ninvuɣ so ŋun mali biɛhigu pam ka sokam zaasa mi o ni nyɛ ninvuɣ so. O nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ nasara domi ŋuni n-nyɛ current mayor of Tamale ka ti bɔri ti mini o pɔhi a yooi taba n-nya nya anfaani shɛli din tu ni ti di zaŋ kpa o polo. Di pala yɛtɔɣ shɛli din nyɛ gomnanti yɛtɔɣa tɔ amaa O ni nyɛ ninvuɣ so ni niriba ni bi mi o ka o nyɛ so, dinnim maa zaa ka ti bɔri ti neegi n-zaŋ ti a. Ti ku tooi niŋ program ŋɔ yɛn na ka bɛ zaŋ puhiri suŋ chaŋ ti puhi ninvuɣ so ŋun nyɛ o special aide ŋuni n-nyɛ Mister Hamdawi, o nyɛla ninvuɣ so ŋun tabi sɔŋ ti ka support ti pam ka ti ti tooi kpɛhi o nuu ni. Currently o office ka ti ʒiya ŋɔ ni ti mini o pɔha yooi taba. Tɔ amaa pɔi ka ti chaŋ ka ti mini o pɔha ti yooi taba, ti bɔri ni a baŋ ni ninvuɣ shɛba ti ni boli n-yɛrila Samdi Herbal Fresh Soap bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban kpaŋdi maŋa ka tabiri sɔŋ ni program ŋɔ. Lala Samdi yɛrila Alaata jɛli ŋɔ maa bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali chibo ka lala chibo ŋɔ maa mali anfaani pam ka di tu ni sokam zaasa n-diri di daanfaani. Lala chibo ŋɔ maa balli saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ wɛda maa nyɛla din bi viɛla. A yi sɔrili m mabia a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn nya niŋgbuŋ kom ŋɔ ka di pa taba viɛnyɛliŋga. Bɛ zaŋla chib shɛli ti ni boli Alaata Samina la zaŋ mali li. Bɛ malila Samdi Herbal Fresh ka di nyɛ binshɛɣu din mali anfaani pam ka naan che Samdi Alaata Fresh. Din nim maa zaa ninvuɣ sabila mini ninvuɣ ʒiɛhi bɛ zaa nyɛla ban ni tooi n suri li Naawuni gaafara ka di anfaani. A yi kpe luɣili kam zaa sa bɛ ni kɔhira n yɛrila nɛma binshɛɣu din gbaagi stores kamani Nasan Ventures ti tabili din kam pahi pahi zaa sa a nyɛla ŋun ni tooi nya n yɛrila Samdi liquid soap ŋɔ maa ka di anfaani di puuni. Tɔ ti be niŋ zichili ti yɛn chaŋmi nti ti a laba tulli. Tɔ amaa ti bɔri ni a baŋ ni o bɔyi Azuma Motors gba nyɛla ninvuɣ shɛba ban tabiri sɔŋ na nti tabili Event Masters gba. Saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ti yɛn deela Samdi Herbal Soap lahibali ka naan labina ka ti mini Mayor of Tamale pɔha ti yooi taba. Paɣisaribila n-nyɛ a mabia ka a bɔri ni a di a maŋa saha shɛli kam zaa sa ka chana ka doo kam yi nya ka o taɣi nina yula. Nachimbila n-nyɛ a mabia saha shɛli kam di tu ni a niŋgbuŋgbaŋ ŋɔ maa ka di lukiri fresh. Chibo mi n-ka andunia yaaŋa zuɣu ka a yɛn zaŋ li pa a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu ka mali jilima ka lukiri fresh nti paagi Samdi Shower Gel. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa nyɛla din mali alaafee pam n-zaŋ ti daadam niŋgbuna puuni. Baari nyaaŋa a nyɛ paɣisaribila ka bɔri ni a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu mabia ka di piɛli viɛnyɛliŋga ka paya ka ŋmani taba. Nyɛ kpaŋmaŋ ka a bo Samdi Shower Gel. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa mabia a yi suri li saha shɛli kam zaa sa a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu din dii niŋ ka kurisa kurisa yi beni di zaa yɛn zomi barigi. Pimpoosi yi beni di zaa ni yiɣi ka firi. Niŋgbuna ni doro kam zaa sa din be a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu a yi suri Samdi Shower Gel ti nyin baŋmi ni Naawuni gafara a chibisilim maa. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa mabia di nyɛla chib suŋ. Bɛ pulila ʒii buyi zuɣu. Chib shɛli din beni ka ti boli li kulikuli chibo dini ka bɛ zaŋ mali Samdi Shower Gel. Bɛ mali Samdi Alata Fresh ka naan che Samdi Herbal Fresh. Lala chibiti buyi ŋɔ maa zaasa nyɛ ŋun nyɛ ninvuɣ ʒee n-ti tabili ninvuɣ sabinli. Yi zaasa ni tooi suri lala chibo ŋɔ maa ka di brightiri yi skin maa saha shɛli kam zaasa. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa mabia a yi gili n-yɛrila Ghana ti tabili Tamale luɣili kam zaasa a ni tooi nya li piiga dini. A yi chaŋ Quality First Supermarket A ni tooi nya lala chibo ŋɔ Nasan Ventures di beni, Minaj Supermarket ka di beni, Walba Supermarket di beni, Tipoli Gate Fan Shop. A yi lahi chaŋ a ni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni nya li. A ni tabili luɣili kam zaa sa ka a yi chaŋ a ni nya Samdi Shower Gel ŋɔ. A mi bɔri li saha ni a chaŋ ti kɔhi paai yɔri, ŋmɛlim ba tangalimiya 0240808686 bee 0208727021. Samdi Shower Gel dini n-nyɛ chib shɛli a ni yɛn suri a mabia ka a niŋgbuŋgbaŋ ŋɔ pa taba ka di pala a yuusimi. Alright, so saha ŋɔ zuɣu ni ti labina m-pun yɛla ya ti mini Honourable Sule Salifu ŋuni n-nyɛ Mayor zaŋ ti Tamale ti mini o pɔhim yɛn yooi taba ka ti kana nti nya nya. O ni mali shɛli ni o zaŋ ti ti Gbewaa show zuɣu ni ka a di anfaani. Honorable, a maraba. Aburo. Alaafee beni. Ti puya ka paɣa pam domi busy schedules maa yaɣiya, amaa ka wuna anabi dahi alibarika ni a tooi ti ti saha ni ti mina pɔha yooi taba. Yɛlimaŋli Gbewaa show din pili hali ni zuɣu ti mina pɔha na bi tooi yooi taba, to amaa pumpɔŋɔ ka di lee to ni ti yooi taba domi nyini pa nyɛ Mayor of Tamale ka tooi ti ti lala saha ŋɔ maa. Tuuli ti bɔri ni ti bɔhi nya nya bee ku bɔri ni so baŋ ŋuni n-nyɛ Sule Salifu, wula ka bɛ niŋ baŋ? N tɛha m puhiya pam ka paɣi. N tɛha tuuli m bɔri ni n zaŋ kpe ŋɔ ka puhi Dagbaŋ niŋnim zaa ha ni bɛ kpaŋ maŋa ka puhi ya ŋɔ afa kpamba ni bɛ kpaŋ maŋa ni yɛli kari zannima. N lan zaandi kpe ka puhiri asambili mananima ni Tabali Metro Assembly staff n puhiri ba ni ti yuun palli ka puhiri NPP party, especially Northern Regional Chairman, Chairman Samba ni o nyaaŋa, ka puhiri ti Council of Elders ni bɛ kpaŋ maŋa. Ali Tamale Metro malila two constituencies, Tamale South and Tamale Central, m mini ban tumda. N puhiri chairman ayi maa ni bɛ executives ni electoral area coordinators ni polling stations. Maa mi ni pɔi ka tiŋgbani zuɣulan daa n pii ma Tamale Metro Chief Executive. N daa nyɛla party ŋɔ Regional Communications Director. To n na ku be kpe ŋɔ maa, m mini communication team maa na ku nyɛla ban mali harika ni taba. Tab sɔŋ maa na ku nyɛla din kanna from the Regional Communications team. To di zuɣu di mali bukaata ni m puhi ti party maa communication team maa ni bɛ kpaŋ ma ka yɛri ba bɛ kpaŋ maŋ ka bɛ tab sɔŋ Mister Sharif ŋuni m-pa nyɛ current communication director of the NPP in the Northern region. N tɛha bɛ dɔɣi ti mi ka ti gba ti be biɛhigu ni maa. M ba nyɛla ŋun lan kani, Naawuni chɛl o taali, amaa m ba pirinim na beni. M ma na nyɛla ŋun beni bee m manim na nyɛla bɛn na beni. Di manim maa gba Naawuni tim ba nyɛvili ni alaafee ka chɛ ka ti biɛli ba chaŋ katiŋa. Domi banim ma daalibarika yi ka a zuɣu, a zoobu niŋla tom. A bɔri nyin jɛmmi Naawuni binshɛɣukam, ka a ba ni a ma daalibarika ka a zuɣu yɛtɔɣa muɣisira ni paagi a soli ni. Di zuɣu n yuli n-nyɛ Sule Salifu. M pilila primary and JSS, Jilo Primary and Jilo Junior High School, Bimbila ka di be. Di saha m ba daa nyɛla PMGA Bimbila maa. So ni ka m pili m primary and JSS. To amaa before that, bɛ dɔɣi ma la waɣili waɣili. Kula wali wali. Wali wali kpe wuligu. Wuligu ka bɛ daa dɔɣi ma. Di saha m ba daa nyɛla PMG nimaani. Oh, okay. So, ni nimaani mi daa ka. Di saha Karachi n-daa nyɛ o? Yes. Okay. Di daa ka, wali wali maa daa ka ashibiti shɛli din ni tooi, din daa galisi, din daa mali yaa lala time maa. Okay. So ni bɛ daa zaŋ ma la wali wali maa m-ma n-chani Boliga. Okay. Ni o ti dɔɣi Boliga maa. So soli ni wuligu ka bɛ daa dɔɣi ma. So a lihi m Bɛbsɛd puuni, waali waali m-be di puuni. Zo n-daa yɛn dii Regional Secretary, n daa ku paai waali waali ka zaŋ li wuhi ba ka bɛ yɛli, Aa, ti bia, ti bia, ti bia. N ti yɛn paagi nalirigu ka bɛ pun call ni bɛ bia m-bɔŋɔ. So ŋmanpirigu ŋuna n-daa ku nyɛla voice maa in block. So nimaani ka bɛ dɔɣi ma. So ni di yɛli maa ka n kana ti chaŋ Jilo Primary School ka yi nimaani n-chaŋ Jilo JSS. To n yi nimaani kana Tamasko. So ni n na Tamasko ka m ba daa chɛ ka bɛ kpuɣi ma Yendi Circuit Court as a court clerk. So ni ka n daa be ka m ba ti yɛma ni n labimna school. Ka n daa m ba piri be Naya, Isa Abkara Andani, o pa diri nam Naya polo maa. Ka o gba daa kpaŋsi ma ni n kpaŋ maŋ ka n labi shikuru. Ni because ni politics ni be shɛm maa, ni especially the UP tradition, ni bi labi shikuru one day di ti n-ti niŋ ma yɛltɔɣa waɣila. So ka n daa apply for HND. HND maa ni daa bɔri li, Miɛŋlan ŋun kuli diri Miɛŋ ŋɔ, ŋuni n-daa bo HND maa ti ma Tamale Polytechnic. Kpala be o sani. M ba Kpala ka o daa tim ka o kana ti deegi admission maa ti ma. Alhaji Sherif, Alhaji Sherif daa nya mi nyɛ DC for Nantong. Naawuni daa chɛ ka o gba lahi kani, Naawuni chɛli o taali. Ŋuni n-daa ti ma admission maa ka n chaŋ ti niŋ HND Secretaryship and Management Studies. So ti ni naai li ka Naawuni daa chɛ ka ti mini Honourable Boniface Abubakar Sadiq ti niŋ niŋgbuna ni taba. Ka o daa chɛ ka ti mini Alhaji Aliyu Mahama, Naawuni chɛli o taali, the late Vice President, ka ti daa niŋ niŋgbuna ni taba. To ti mini Vice ni daa kpe maa, Vice daa ti ti yɛda pam ka wuhi ti yurilim. To ka school feeding ti kana, Vice yɛma ni n deemi school feeding maa, n nyɛ di Regional Monitoring and Evaluation Officer. So ni ka n daa be. Before that. So that was President Kufuor regime? Yeah, President Kufuor regime maa. Wow. Before that, ma yɛli ni n daa tum Yendi Circuit Court for some time. So ka NDC daa ti di yɛlimaŋli ka n daa resign. Ni daa yɛn resign, Doctor Michael Nsowa ŋun pa nyɛ Council Chairman for Ghana Education Service, ŋun daa nyɛ ti National Director, ka o yɛli ma ni no, di bi tu ni n resign. Ma yɛli no, a be politics puuni, shee a mali certain principles. Because Monday kam shee a chaŋ ti brief regional minister maa progress of work, school feeding ni chaŋ paai shɛm. Ka n daa yɛn ku tooi niŋ li, so man ni chɛ li. So ka daa chɛ li ka kpaŋsi n party tuma. To ka Naawuni daa niŋ yiko ka n contest for regional secretary ka daa di. Ka 4 years maa paai. So before that maa ka Nana di 2016 elections ka daa pii ma regional director Youth Employment Agency. To din ka n gbubi hali ka ti re-election time ti kana ka bi lan vote ma. Ka Chairman Samba ti boli ma ti yɛli ma ni di saha bi create new regions ŋɔ. Ka o yɛli ni bin create new regions maa, o bɔri ni n yina ti zani regional secretary maa, ka n yɛli o no, it is time man gba na pahi n maŋ suɣulo ni contest because m malila paɣa ni bihi. Bihi maa ni zoori na maa, binyɛr shɛŋa beni ka di tu ni m mali mali zali ba so that bɛ yi tiɣisi na wahala shɛli beni bɛ ku di. Ka o daa yɛli ma ni o sponsor ma ka time maa ti paagi ka national office yɛli ni no, shee bi nya ŋun pun nya a party officer ka o actira. To dini n-nyɛ Chairman Samba yɛli to di pa taali Sule communication maa bi zani dede radio ni a nya ka party government official ka bɛ beni zabira turi taba n-sabiri ni o bɔmi ni n kana ti sɔŋ o ka di niŋ maa che. Yɛlimaŋli n daa mali saawara pam. N daa mali Miss Adam Kokra saawara ka director yɛli ma ni n deei ma. So ka n daa deei li. Naawuni mi daa yuya ni daa deei li maa niriba pam daa tabi sɔŋ ma ka n tooi gbubi communication team maa. N tiɛha Chairman Samba daa bɔri ni binyɛr shɛŋa che radio stations maa zuɣu maa. N tiɛha n regime maa hali di daa bi che amaa di daa lan paai, kpaŋmaŋ daa yina di puuni domi tabi sɔŋ maa daa n galisiya. Okay, so ti bela communication team maa ni ka chani campaign ka Chairman Samba ti yɛli ma deei shɛli ni n daŋ n na o yiŋa ka n chaŋ ka o ti yɛli ma ni Tamale mayor maa ni o bɔmi ni n apply li ka n lara ka o bɔhi ni bɛ yɛn je ma a Chairman wula ka n bɛ n bɔra nyuma man dola n yin ka a zaŋ ma ti niŋ communication director a ku lahi bɔri ni ti be shɛli polo ti ni be nimaani o mi daa yɛli ma mi ni kaman paati nachimba ni paati maa ninkura o ni mali mali saawara maa di ŋmanila man yi nya li din sɔŋ ti zaa ha ka n daa yɛli ti di pa taali ka agenda ni other executives maa ka bɛ zaa ha n supporti. N tiɛha for the first time ka bɛ kuli yɛn pii kamani DC ŋɔ ka regional executive zaa ha saɣi ti one for the first time. Ka kpaŋ pun bɛ daa tahiri. Naawuni n yuma maa. A bi tɛhi ni a niŋ part of them maa? No, Naawuni n yuma maa. Okay. Naawuni n yuma maa. Ti ni daa, n daa nyɛ regional secretary ka bɔri youth employment ka sokam daa support ma. Okay. Amaa n daa nyɛ regional secretary. So din bɔŋɔ ka n nyɛ communication director ka bɛ zaaha saɣi ti. Okay. So ka n apply for mayor tali maa but before that n daa n yɛn join communication team maa tam shɛli maa ka Chairman Samba yɛli ma ni o Sule n di bɔ ni a labi school o mini Rashid COP nima ma o Chairman n pun bela school ka o bɔhi ni school din ka m be ka n yɛl o ka o yɛli o niŋ o ni di viɛla ni so ni n yo fees ma n yɛn yoya so ka n yɛn niŋ la masters in organizational development ka o yɛli ni to di viɛla to n tɛha ni kuli yɛn yɛli m maŋmaŋ brief n-ti paagi luɣ shɛli polo as Sule Salifu m-bala maa. Ban ni bɔri ni. Mini ti ʒiya ŋɔ, a gbubila Masters in Organizational Development. Fortunately, to a nya Naawuni ni niŋdi o yiko shɛm. Ma mi na n-daa chaŋ graduation maa. Ma mi ni daa bɔri, ma mi politics ŋɔ ŋuna, a ku bɔri na malifa kuɣa maa kuli ŋmɛrimi na. Dole yɛli. Ɛhɛn, to ti ni mi ŋuna, ma mi yɛri a mi yɛltɔɣa shɛŋa, naporo, a nya ni ʒiya ŋɔ, m ba ni m ma, eh, eh, bɛ bɛ bless wula ka yɛn yɛli maa bɛ daa duwa bɛ daa duwa bɛ zuɣu pam so a ŋmɛri ma ŋmɛri shɛli di bi paari ma di bi paari ma n daa kuli ka so ti ka ti yɛli laa ŋmɛbu ŋɔ maa a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di niŋ nyaɣisim pam ti kana di yɛltɔɣa bɛni pam n bɔri ni n baŋ a relationship with President Nana Addo since a ni nyɛ secretary hali na zuɣu. A nyɛ ni ku yiɣisi na n biɛhigu puuni n na ʒini support presidential candidate so Alhaji Aliyu Mahama ka n daa sapɔti. Mi daa sapɔti o maa, mi vice daa zaŋ ma mi leei kaman o bia. O bia, okay. Naawuni zuɣu vice daa ti ma yɛda pam. Ni man vice daa kana ya ŋɔ ka yɛn gili region ŋɔ, man bela o loori maa ni. A mi be o loori ni, vice ni make calls hali calls maa ka di nyɛla very sensitive issues. O daa bi ti ma yɛda, o daa chɛ ka n be di puuni. Maa mi vice n daa kani ya ŋɔ niriba pam daa tɛha ni o bia n-nyɛ ma. Army, police, BNI, regional coordinating council man ka bɛ daa deal with until ka farmer all donations man daa deeri li until ka vice ti o yiŋnim ti n yi Accra n kana. Di zuɣu ni support Alhaji Aliyu Mahama ka o bi di ka ti boli ma ni Akilu Saibu, Adam Yusuf, um, N tɛha ti ni ku daa boli maa ni ti kani o yiŋa bɛ ni ku suɣi o shɛli polo ŋɔ. Ka ti chaŋ nimaani ka o mini Doctor Mahamood Bawumia ti ʒi teebuli zuɣu. Current Vice President. Kula current Vice President. Di saha ka bɛ daa ku yoli piigi o. Ka o bɔhi Doctor Bawumia ni o mi ti, ka Doctor yɛli ni o na dii bi baŋ ti. Ka Vice yɛli ni tɔ ni o yɛda nim m-bɔŋɔ ni o yɛn zaŋ ti mi n-ti Doctor Bawumia. Di zuɣu Doctor Bawumia gbubi ti. Nimaani ka alikauli daa lu. Alikauli mi yi lu. Di saha amaana m-bala. Amaana m-bala. A nya alahichi chandiba, Naawuni chɛl o taali. GPR tuyi di nyɛ taali. N chaŋla o sani ka o chɛ ma, DC, di tu ni man ti niŋ ka a ti puhi a office ni. Man yɛl o, A, Alhaji, m banim n-nyɛ n ya, ka bɛ pii ma ni yi timdi ma ka ti tumdi tuma, ka n yɛn ʒi office ni ka a ti puhiri ma, man di ku niŋ. O ni kani o first vice ni o secretary ka bɛ yɛli ma yaa, Naa alikauli shɛli din lo ka alahiʒi kani maa, di pala din damda ni GPA tu ʒiya lala alikauli maa zuɣu. Di zuɣu Alhaji Aliyu daa lola alikauli ti mini Doctor Bamyo sunsuuni. So lala alikauli maa di zuɣu di na kuli di lee kpaŋsimi gba. Amaa bɔ so di zuɣu m mini President Doctor Bawumia ka n dola ka m mini Nana Addo ka ti ti mili taba. Domin yɛltɔɣa shɛŋa daa yɛn niŋ region ŋɔ doctor ka o chɛ ka o kanna o kana ka ʒi ka ti chaŋ Accra. Di zuɣu m mini Nana Addo ni yɛn niŋ niŋgbuna viɛnyɛla nyɛla ti ni joini Doctor Bawumia ka Alhaji Aliyu na be o nyɛvili ni ka di lee bi danigi ka vice kani. So di zuɣu ka n ti lɛbi regional secretary. Regional secretary ŋuna n chɛla national council. N tiɛha around that time year shɛli ni be, 4 years shɛli zaa ni be national council maa, n tiɛha m bi tiɛha ni n daa kpɛm so din ni. I was the youngest member of the national council. So ka president suhu bɔri lala pam ka o mali ba set examples. Ka n ti di n lan bɔri binyɛra ŋɔ maa. Chairman Samba ni zaŋ ma ka ti chaŋ Damongo Game Reserve ka President ti ʒiya. Man daa bi nyɛ President gba. Ka yɛn gali ka o yɛli, Oh, my good friend Sule, how are you? Ka Samba yɛli, Ni ŋun ka ti bɔri maa. Ka Nana yiɣisi, President yiɣisi o kuɣu ka ti ʒini ti sani. Ka Chairman Samba yɛli, Oh, Mister President, this is Sule Salifu, former regional secretary. Oh, I know him, I know Sule very well, I know him very well. Ka o yɛli, Ni man ka o pii communication team. The President so daa paligiya because so yɛn nyɛ regional secretary ka ti lɛbi communication director. Di pala a malila suhukpeeni, a ku saɣi. Ka president daa ni ti lihimi the bigger picture ni ka sɔŋ ka party maa di ni ti gba ni nyɛ a position. So mini president we are fine but din yɛn kpaŋsi mini president biɛhigu paai daa nyɛla Gabi Ochiri Dako. Ɛhɛn ni daa bɔri youth employment ŋɔ maa, maa mi Gabi daa tooi kanna yiŋ, o kana yiŋ o yɛn boli ma mi ka n hire loori n di hotel to ka so lee bi mi li. O is underground because Maa mi yiŋɔ ŋuna bɛ ti ku baŋ a yum ni do shɛli polo ni ka bɛ ku ŋmɛri kuiku ni bɛ di ŋme ka gbali maa ŋmaai. So n daa niŋ la secret ka mi gabi lee ti tab message o gba mi di pun jeni o yuli jina. So n yi chani president ka find it difficult gabi maŋmaŋ yɛn zaŋ ma chaŋ ni maa ka n ti meet president. So m mini president niŋ fine. Na polo a nya metro president ku pii so niŋ a metro assembly ka bi mi o. Yes, metro assembly. President kuli pii so niŋ di zuɣu bɛ ni daa kuli yuya maa ni daa niŋ ka bɛ vet binshɛɣu kam zaa president daa yɛli ba ni metro assemblies maa bɛ di pii so niŋ din ni. Ti ni kana ka ti mina pɔha yo taba saha ŋɔ zuɣu ni m bɔri ni a baŋ ni Samdi Herbal Gel bee n yɛra liquid soap bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabiri sɔŋ ni ti lala program ŋɔ ka di chani viɛnyɛliŋga. Ti mini Honourable Sule Salifu ŋuni n-nyɛ Mayor of Tamale Ti mi o pɔhim yuuri taba, ti dirila fiila zaŋ kpa n-yɛrila o ni nyɛ ninvuɣ so ni o ni doli politics ni hali ni zuŋɔ. Ti ni chaŋ ti deei taachi ka amaa before ka ti deei taachi ŋɔ maa, ni yɛn bɔhi mayor shɛm nyɛla kamani pɔi ka a ti leei mayor of Tamale, di ŋmanila man ni yiɣisila na ʒi n-nya ka nam bɔbu tula ka mali yaa ti paagi a dini ŋɔ maa based on ninvuɣ shɛba ban daa be di puuni yɛtɔɣ shɛŋa din daa yirina final final ka a ti leegi mayor of Tamale ka picture maa niriba daa kuli yuuni ni di bela a zuɣu ka di ti shiri tam a zuɣu. A ni tooi yɛli ti kamani yɛtɔɣ muɣisira shɛŋa n daa nyɛ difficulty shɛŋa n daa nyɛ ka daa nyɛ lala position maa ni ban daa tabi sɔŋ a viɛnyɛliŋga. Naporo, n kuli nyɛla bikurili ka m ba bo nam. The late Yaa Naa Yakubu Andani ŋun daa leei m ba Jaŋkuŋ yili zab zuɣu ka di be. M ba n-daa yɛn boli ka o ko n-daa boli. Di daa mali, di daa tuli pam. Nam maa piligu ni hali ka bɛ ti ti li, m mini m ba n-daa chani n dan Yaa Naa sani. The late m ba mali li, ŋuni n-daa ʒiri m mini m ba ka ti chani nimaani. Ka Naa, n dan Yaa Naa yɛli ni o zaŋ nam maa ti n wuli ma ni ka sambani di competition maa lee yaai. Zuɣu day one, Man mi mi na yɛn bo nam, ʒiri, bɛ yɛn ŋmami, yɛlimaŋli, bɛ yɛn yɛlimi, amaa yɛtɔɣ yini ka m be din ni, nyini n-tu ni a niŋ focus. Na polo ka maa ʒi pata shɛli ni ka ya suli bee n-nya a, bɛ bi tiri di mayortali pata ni o. Eh? Bɛ tirila president office. Okay. So a yi yɛli li m be n gariga because di zuɣu a hali niriba daa sabi binyɛra against n kuli sabi a lot of things ka m bi a ni ka n respond li to m bi respond to lala binyɛra because nam maa bɔbu ka ni di bela president office so n yi bɔri information president office ŋɔ ka m bɔri so di nyɛla president office n yɛri la yɛltɔɣa biɛri about me to di muɣisi ma amaa di nyɛla a ʒila shɛli polo kɔna ni maybe ka a suhu bii ka a kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli bahina m be n garigi li. Di zuɣu ʒirigu ŋuna niriba daa ŋmaya, ka shɛba yɛli yɛlimaŋli, ka shɛba mi kul nyɛla ti yɛn saɣimmi. To Naawuni mi ŋuna, man pun yɛli yɛtɔɣ shɛli na polo, ba ni mali, eh, bɛ, eh, daadua yi be a zuɣu, eh, ka a jɛmdi Naawuni pahi, lala yɛtɔɣa maa di bi chani shɛli polo. A nya kaman, eh, yaapi mɔɣili ŋɔ, di be n-cross li, di zaa yɛn kpalimla nimaani. Di zuɣu n daa nyɛli ma ka di nyɛla kaman nam bɔbu soli yɛtɔɣa gola gola m-bala. Kaman pukpariba ni chani puuni ŋɔ, ma di mali ka wahu dim o, ka nɔŋ dim o, ka o kɔri kanna ka kuli maa ti niŋ wula nti che o. Silimiinsi booni la di hazards. So politics gba hazards nyɛla ʒiiri maa, saɣiŋgu maa. Shɛba mi mi tɛhimi ni kaman Ban ti ŋɔna, tinim pam tɛhimi kaman yi bi saɣi naporo n-kul nya ni bɔri binshɛɣu. Because naporo ni tooi yɛli ni kaman region ŋɔ NPP puuni. N political profile youth so kali. Check my political profile. So kali. N age mate so kali. Di konko bozuga n bo disita ka ku nya. Man mates nyɛla mayor nima. Long time. Ŋun kuli nyɛ current Upper West Regional Minister ŋɔ, Hafiz Bin Salli. N mini o zaa daa nyɛ regional secretaries. Charles Bisiu, o daa bela President's office ni. Adjei Sowa, ka o nyɛ Accra Mayor. Di yaɣiya. So man dini ŋɔ, man dini ŋɔ, n ku yɛli ni di delay ya. Yɛlli kam ni chani ni Naawuni ni bɔri li shɛm maa. Nyama ti ni kuli di 2016, Abu Takoro ŋun daa nyɛ presiding member, ŋun daa call ma, Suleim yɛn suhimi ka a bo Tamale Metro Chief Executive, ka yɛn yɛli ni o yɛn na bi bɔri li. Ka o yɛli ma, Sule, pom li, maa n-nyɛ PM ka n sɔŋda, ka yɛn yɛli ni o. Ka n yi kpɛrila Musa Sopiria, ka o ti kana North Star, m mini o daa ʒinila North Star studio maa ni, ka o yɛli ma, Sule, n yɛn bola na shɛli ka mi je ni m mini a kpaɣi boli. Domi a ni nyɛ regional secretary, m mi zoli ni a nya a. N yɛn bola Tamale Mayor tali maa ka kana ni man yɛl o yɛlimaŋli yɛn bi bɔri li. Ka o yɛli di ŋɔ ni tɔ ni president ni zaŋ li ti o ka ti zaa daa suhi Naawuni sɔŋ o ka o shi ti nya li. To di zuɣu Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋda. Di zuɣu a nya a ni yɛli ni kaman niriba daa buɣisira, niriba daa buɣisiri ma, niriba daa lihila kaman paati ŋɔ ni tum tuun shɛli. Kamani ʒiya ŋɔ, m pa, m bi niŋ 100%, Napura bi niŋ 100%. Alhaji Adam Yɔɣu ŋuni n-diri Yɔɣu, Yɔɣu zuŋɔ ŋɔ, ŋuni daa yɛliya, Ni a ku kuriya lihiri so nyiri vuɣa, to so ŋun yɛn ʒiɛm ka lihiri a dini. Di zuɣu a nya ni bi paai pii maa, ka a gba bi paai pii maa. Ti yi tumdi tuma, di tu ni ti chɛ ka jilima ni yɛlimaŋli ni Naawuni zuɣu ka di be di puuni. To di mi ŋmanila tam shɛli ti politics puuni ni kani yɛtɔɣa shɛŋa maa, di dii ka di puuni. Din daa nyɛ ti bini maa ni ŋmani di tulim maa. Because a lihi ti zaa bini daa boli maa, ti zaaha nyɛla paati ŋɔ nima. A mi ku tooi ni bi so bi di wahala. Ti zaa daa nyɛla bini di paati ŋɔ wahala bee bini di paati ŋɔ wahala. But maa mi daa ti kuli niŋ ka yɛtɔɣa maa ti yaɣi. Hali daa mi kuli beni ka m ma ti boli ma ka wula ka a yɛtɔɣa ŋɔ ti be shɛm, ma chɛli li politics ŋɔ na, lala n-nyɛ li. Politics ŋɔ na, so n-daa yɛli ni o yɛn ti ma la dimli tim ni n ni be youth employment ka be party ni maa ni dimli n-doli ma. Ka n yɛli ba yaa, dimli maa m mi di yɛla ka di yuui. Naporo, a ku kpe politics ni deei shɛli. Ka dimli maa piina. Dimli maa yɛn pilimi. Ka ni ʒi kpe ŋɔ, Naawuni daa niŋla yiko ka superior ni o bi lahi bɔri li. Ma so tuma ka n di fa maa. Ka n ni fa li maa, ŋun bi bɔni o labina. To hali ti ni ku ʒi tam shɛli ŋɔ, eh, NDC nima, kaman computer nima, bɛ gba darila maha suhiri Naawuni yaa ni Naawuni chɛ ka bɛ paai kpe. Ka kpe ŋɔ maa yi bi yiɣisi kpe, o ni paai ni. So dimli maa ŋuna n pun mi di yɛla. Naporo. A baŋ bo? Ɛhɛn. To di zuɣu, eh, ni kuli yɛn yɛli shɛm nyɛla kaman Tabisɔŋ ŋun daa galisiya, Naawuni su ka yɛra maa, tabisɔŋ daa galisiya pam. Ti kana ti kpe tabisɔŋ maa puuni, Gbewaa Show zuɣu ni m-bala, yɛrila NTV. Paɣasaribili n-nyɛ a mabia ka a bɔri ni a di a maŋa saha shɛli kam zaa sa ka chana ka doo kam yi nya ka o taɣi nina yula. Nachimbili n-nyɛ a mabia saha shɛli kam di tu ni a niŋgbuŋgbaŋ ŋɔ maa ka di lukiri fresh. Chi ŋɔ mi n-ka andunia yaaŋa zuɣu ka a yɛn zaŋ li pa a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu ka mali jilima ka lukiri fresh n-ti paagi Samdi Shower Gel. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa nyɛla din mali alaafee pam n-zaŋ ti daadam niŋgbuna puuni. Baari nyaaŋa a nyɛ paɣasaribila ka bɔri ni a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu m-mabia ka di piɛli viɛnyɛliŋga ka paya ka ŋmani taba. Nyɛ kpaŋmaŋ ka a bo Samdi Shower Gel. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa m-mabia a yi suri li saha shɛli kam zaa sa a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu din dii niŋ ka kurisa kurisa ya beni di zaa yɛn zomi barigi. Pimpoosi yi beni di zaa ni yiɣi ka firi. Niŋgbuna ni doro kam zaa sa din be a niŋgbuŋgbaŋ zuɣu a yi suri Samdi Shower Gel ti nyin baŋmi ni Naawuni gafara a chibisilim maa. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa m-mabia di nyɛla chib suŋ. Bɛ pulila ʒii buyi zuɣu. Chib shɛli din beni ka ti boli li kulikuli chibu dini ka bɛ zaŋ mali Samdi Shower Gel. Bɛ mali Samdi Alaata. Tata Fresh, ka naan chɛ Samdi Herbal Fresh. Lala chibiti buyi ŋɔ maa zaasa nyɛ ŋun nyɛ ninvuɣ ʒee n-ti tabili ninvuɣ sabinli. Yi zaasa ni tooi suri lala chibi ŋɔ maa ka di brightiri yi skin maa saha shɛli kam zaasa. Lala Samdi Shower Gel ŋɔ maa mabia, a yi gili n-yɛrila Ghana ti tabili Tamale luɣili kam zaasa, a ni tooi nya li piiga dini. A yi chaŋ Quality First Supermarket, a ni tooi nya lala chibo ŋɔ. Nasan Ventures di beni, Minaj Supermarket ka di beni, Walba Supermarket di beni, Tipoli Gate Fan Shop. A yi lahi chaŋ a ni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni nya li. A ni tabili luɣili kam zaasa ka a yi chaŋ a ni nya Samdi Shower Gel ŋɔ. A mi bɔri li saha ni a chaŋ ti kɔhi paai yɔri, ŋmɛlim ba tangalimiya 0240 80 86 86 bee 020 87 27 021. Samdi Shower Gel dini n-nyɛ chib shɛli a ni yɛn suri a mabia ka a niŋgbuŋ gbaŋ ŋɔ pa taba ka di pala a yuusimi. To ti lamna n pun yɛli ni Mayor of Tamale ŋuni nyɛ Honourable Sule Salifu. Di palo di nyɛ Mayor maa zuɣu n-nyɛ ni nyɛ so ŋun kpɛna ni n-ti niŋ o interview ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ o n-tɛhiya bɛ di ti wahala pam domi ti gba ni ku yiɣisira bari nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabi sɔŋ ti ka wuhiri ti din tu mini din bi tu hali ti ʒe saha shɛli ŋɔ. So di ti niŋ ka n tooi be TV zuɣu n-niŋdi program ka bɛ zaŋ li na ti chani sɔŋ o sani ka niriba di o daanfaani n-tɛha adachi kani di zuɣu ti mini o yina katiŋ pam. Mayor, n tɛhiya di niŋ nyaɣisim a yɛli ti yɛtɔɣ shɛŋa din beni zaŋ kpa n yɛrila nambɔbu polo. Bɛ yi kuli yɛla kamani ti ʒe saha shɛli ŋɔ ni a puhimi Ghana tiŋgbani ŋɔ ni bee binshɛɣu din kuli gbaai NPP puuni niriba anahi ka di nyɛla ban kuli nyɛ ninvuɣ shɛba ban gba zaa kpaŋ maŋa n-tabi sɔŋ a n yɛrila ka pa ti ni tabi sɔŋ maa o from the top ka a tooi nya position maa barina ka a yɛn puhi. Yɛn puhila President maŋmaŋa. Ka puhi Vice maŋmaŋa. Ka puhi Aji Fataiya. Aji Fataiya. Fataiya, President office. Ka puhi Chairman Samba. Maa niriba anahi. Yeah, niriba anahi. Yes. Dama bɛ tabi sɔŋ a viɛnyɛliŋga pam. Ma bini n-deei nam maa ti ma. Okay, that's fine. Naporo, a nya ni pili nam maa bɔbu halli ka di ti naai. N yi be Accra Samba n-driviri ma chani. You don't mean it? Regional chairman. Every 3 days ka tima 2000. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Wow. So ni ʒiya ŋɔ so samli bi doli ma o. Okay. Because some, Aw paŋ liɣi na ti diya na. No, man binshɛɣu kam sambani niŋ li. Wow. All expenditure. Wow. Ŋuni n niŋ li. Okay, ti zaŋ puri suŋ din ka ŋmani chaŋ ti puhi His Excellency the President ti tabili Vice President of the Republic of Ghana Alhaji Mahmood Bawumia ka zaŋ puri suŋ puhi Hajiya Fataya Abdulaziz n tɛhiya eh, ma mini o bi mi taba bee ni o kpaŋ ni o maŋ pam. Ah, boro, ma nyini dini ŋɔ gba tuna a baŋ o kpaŋ ni o maŋ. Acha ni mayor, to become a mayor is easy. Bugri na yɛli maa, look, Sule, you think it's easy to become a chairman and you are wearing chairman smock. N puhiri pam ka paɣiri Hajja Fataya Abdulaziz eh, labɛn ŋɔ ti ni o nyɛla ŋun kpari safili o polo n tɛhiya eh, Naawuni n ti o nasara ka ti nya nya din yɛn chaŋ shɛm. Ka zaŋ puri suŋ chaŋ ti puhiri eh, Northern Regional Chairman of the ruling New Patriotic Party, Chairman International Emirates, Chairman Samba Purisi bɔ ka mali tiro ni kpaŋmaŋ shɛli bini ŋɔ. Mayor, chɛ ka ti kana ti yuli eh, n yɛrila eh, a tuma ŋɔ maa maŋmaŋ puuni eh, domi a shi shɛli ka n daa nya bee so n daa di fiila shɛli ka di niŋ ma yoli pam. Di lan maa daa yɛlimi ni misali o malila car wash, o ni mali car wash maa ka daa yɛli ni NPP nima ni bɛ zurimi. Ka bɔya wula bɛ zuɣu ni bɛ ku chaŋ ti paŋ liɣiri na, bɛ bee n-deei, bɛ bee n-zaŋ li yuusi bee zaŋ kuri bɛmaŋmaŋ bukaatanima. Di zuɣu ni bɛ baɣa ka binyɛra ni. Man yuli bɛ baɣa ka binyɛra ni kamani wula a ni tooi kahigi maa. Ni o ni yoogi o car wash, o daa nyɛla ŋun yɔri tax ka bi diɛmdi li every month ka mali receipt nima. Amaa ni from 2016 hali na ni zuŋɔ so bi kana ti buhi o tax yɛltɔɣa. O mi bela n-di Tamale Metro. So di ko bohim maa so ka bɛ nya liɣiri tumdi tuma maa. To bɛ kana ti deeri tax as compared to bɛ ni daa deeri li shɛm. So ka lala yɛltɔɣili maa nyɛ binshɛɣu din niŋ muɣisigu pam ka m bɔri ni m bɔhi a nya nya a ni kana as mayor n yɛrila saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ especially new year 2022 yɛltɔɣa muɣisira din niŋ ka bɛ tooi mali tira na Tamale ka wula ka a yɛn kpe di puuni ka lala yɛltɔɣa muɣisira ŋɔ maa zaasa fa o fiili maa daa wuhiri ka di ŋmanila bɛ sani n-tu ni nyari liɣiri m-mali tumdi lala tuma ŋɔ maa. So din ka a yɛn doli ka lala liɣiri nim ŋɔ a zaŋ tooi kpɛna ka a tooi zaŋ li tum tuma. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, a nya a bi nya task force nim ni yira to tiŋ puuni n chɛmi ka bi ginda ni bi nya luɣ shɛŋa din tu ni ti deeri farigu ka di bi deera. A ni yɛli Washington be shɛli maa, ya polo ka di be? It's around bini ŋɔ. What is the name? Chogu. It's around bɛ yɛ polo ka yɛn boli. Stadium shee ŋɔ bɛ towards. Yes. Chɔɣu Nayili polo. Around stadium zaŋ kana Chogu. Yes. So a nyɛ bin kana kpɛ ŋɔ maa. Container shɛŋa din ʒɛ Jinyami zogbɛli bin kɔhiri zaham maa shɛli polo maa hali n ti gili stadium maa. To nimaani ka bi bɛ. Nimaani polo ka bi bɛ. So bin chaŋ paagi an yɛli shɛli maa. Ti ku tooi nyɛ di zaa ha. Zuɣu ka Dr. Bawumia zaŋ this digitization and NIA card maa kana maa. Di saha so ku lan tooi dodge tax yɔbu. Di zuɣu nimaani bɔbili maa ka bi bɛ. To di report ka bi na kana ti tiri ma maa. Ba na bi paagi an yɛli shɛli polo bin paai nimaani. Na pro ye ŋɔ problems di puuni ŋɔ. Naawuni ka yɛla maa. A bi nya bin zaa ʒi kpɛ ŋɔ ŋɔ bi zaa ha kamina ti paai ŋɔ ka tum bi yaatariga ka chaŋ. Di zuɣu n gba yɛn tumla n yaatariga ka chaŋ. Wa assembly ŋɔ tuma zaa ha nyɛla liɣiri yɛltɔɣa. Liɣiri yɛltɔɣa mi pun lola alikauli si na polo bin piima as government nominee. Ye ŋɔ naa n daa kani ka bi boli assembly man nima na bi confirm ma. Di naa kani. Bi zaa daa boli assembly man nima bi yinsi ni bi confirm ma. Ka a yi dinni ti daa fa kara ŋɔ zaa ka bi boli assembly man nima ni bi confirm ma. N ba Afa Seidu, Naawuni timo alaafee. Deei shɛli ni chaŋ ti yilo yɛn bɔri li mi. Yuli zuɣu n bɔni o niŋdi adua tiri ma. Dindali ma o daa yɛlimi yaa ni bin zaŋli tima. O na ʒi mi ma. O na ʒi mi ma o. That was the first day ka n daa chaŋ nimaani. Ka o yɛn ni bin zaŋli tima. Ka n ti yɛn chaŋ Accra ka chaŋ ti puhi o. Ka yɛl o yɛn kamina ni nti n chɛbisi o yee ka o niŋ adua ka n chaŋ Accra. Naawuni zuɣu ni daa paagi Accra Spashi ka Afa Seidu call ma. Dama ni soli waɣinli m bala ka o bɔni o nya n paaya bee n bi paai ka n ni paai maa wula n nyɛli. Ka lan yɛli ma ni bin zaŋli ti ma. Zaŋ yuli mam the same thing. Malam Bashi the same thing. Yiŋɔ Afa kpamba maa zaa ka daa yɛli ma. Na pɔri ŋun bi niŋ zuɣu suŋ. Zuɣu suŋ zaɣ titali Ni bɛ yiŋɔ ka bi PDC shɛba bi yaɣaya. Amaa n bi tɛhi ni bina mini PDC ka nanim maa mini afa nim maa zaa saɣi tooi lala. Hali ka ti tooi booni ba bi yinsi tɛhi ni bi vooti ma. Zuɣu n lola alikauli shɛli. Nanim maa n pun su bi tiŋgbani. Assembly bi su tiŋgbani. Zuɣu ka assembly ku tooi leei naa. Assembly ku tooi ʒiri so gbaŋ. Assembly bi kɔhiri politi. Nanim maa mi ni ʒiya maa afa nim maa n niŋdi adua ka bi gba ʒiya maa. Di zuɣu a nyɛ lala niriba group dibayi ŋɔ n bɛ n pili binshaɣu yi ŋɔ ka bi mali ba saawara. N ku yɛn pili binshaɣu yi ŋɔ n yɛn mali ba la saawara ka di na bɛ duu ka bi yɛli sule bini ŋɔ chɛlli ka n chɛli. Domi bini n puhi ti tuma. President piimi ni ti kana ka ti mini ba ti tum. Assembly tuma pun nyɛla saawara malibu. Local governance nyɛla saawara malibu. Zuɣu ka ti mali unit committee. Unit committee maa ka bi mini fɔŋ maa nim gbaara. Ka bi mi mali ti paari assembly mana nima. Ka assembly man nim mi zaŋ kana general assembly meeting. Ka ti zaa ti gbaai. Zuɣu ali chain maa ni chaŋ shɛm maa di wuhirami ni saawara malibu n ku nyɛ assembly tuma. Zuɣu government appointees bela nayiya maa. Nayili mali yɛltɔɣa shɛli ka bi zaŋ kana assembly ka ti ti tɔɣisi. Zuɣu lala alikauli shɛli ni daa lo between mini nanim maa mini afa nim maa. Di na lee kpaŋsimi pahi. Because ni ʒiya ŋɔ nanim maa booni ma DC ti yi niŋ ŋɔ then sɔŋ ya ŋɔ ŋɔ din chani ŋɔ di ku mali ti bukaata. Ninsalinima bɛ yi bi bɔra bɛ di ku yɛn fomi ʒiya. N na mi ʒi kpɛ ŋɔ ka n yɛli Lamashana ka o kana kpɛ. Alhaji n ba Malam Basha o daa kana kpɛ. Alhaji Jɛrijaanima Faman Bariya o daa kana kpɛ. N ba zaɣ mi ŋɔ tim niriba na kpɛ ka ti chɛ nanim maa ka bi yɛri ma ti yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu maa viɛli ti ti zaa ha. Zuɣu lala alikauli maa nyɛla din bɛni. Di zuɣu n ni ku bɔri ni n yɛli shɛm nyɛla. Ya ŋɔ street lights ti mali di problem. Din di yɛtɔɣa ka n di yɛn bɔhi maa, dini ka a niŋ Street lights maa mi Naawuni gaafara eh, ma Dagbamba n yɛra ni asim yi be tarili ni eh, a nyɛ ma di bi tooi. Ti mabia eh, Naawuni niŋ yiko ŋun gba na mi n-ʒini kpe ŋɔ ŋɔ as Metro Chief Executive, Honourable Mohammed Amin Anta, Karigi polo MP. Ŋuni m-be ti street lights maa yɛtɔɣa ni zuɣu hali ti sabi gbaŋ ti minista maa maŋmaŋa ka Honourable Anta n-daari li ni bɛ ti ti because Honourable Anta ni o bɔni o ti ti la bulbs maa ka ti fixi street lights maa ka shɛli guui di nyɛla di kpirila gandim gandim ka di doli n-fixiri li ti ku lahi labina Accra yaha. A mi ni nya maa laati maa yɛtɔɣa niriba pam bi mi laati maa yɛtɔɣa. Laati maa shɛŋa beni ka pala bolipu nim maa n-kpi. Container nim ka niriba niŋ zaŋ zali cables maa zuɣu. Oh, okay. So ka di mali problem. Okay. So a yi lihi. A kana waya ka a niŋ yi so ka tooi niŋ. Ti engage ba mi. Okay. You see, Napoleon bi bɔri ni ti zaŋ kinkansi m-bahi ti tuma maa tooni. Okay. Yɛtɔɣa yini ka n tu ni ti zaa ha baŋ, politics nam zuŋɔ mini biɛɣuni maa di tarigi m-bala. Ti mi ni ʒiya maa, nam maa yi naai, n ka duu Accra, n ka duu Kumasi, ya ŋɔ ka n yɛn be. A mi mini ba yɛn be. M mi mini niriba maa yɛn be. Di zuɣu a bi nya Alhaji Abdullah Chairman nima, bɛ zaa ha ni tum tuma maa. O ku yi chaŋ o kpe tiŋpuuni so bɛ yɛn yɛl o shɛli. Napɔna nɔbu na ti no, amaa ka a zaŋ gomnanti yaa ni a zaŋ nahim so ti yaɣi. Di tu ni ti baŋ ni kaman bɛn kul be yiŋɔ ŋɔ ka di tu ni ti mini ba tɔɣisi ka bɛ malimali ka yɛla niŋ viɛnyɛla kaman ti mabihi m-bala. President mi bi pii ti mi na ni ti kana ka ti mini ti mabihi ti mali taba. Asibaasi ŋɔ a nya a ni kpɛna maa shɛba ka m mini ba niŋ meeting maa da tooi yili ti da shɛli din beni maa ka ti bɔni ti yuusi. So mini GPRTU ni Cargo Union Association ti m mini ba n niŋdi meetings maa. Ti ni niŋdi meetings maa piringi nuu ka di puuni amaa ti ni paai shɛli polo ŋɔ 80% wuhiya ni nimaani tuma maa ti ni bɔri shɛm maa di ni niŋ. Di zuɣu m bɔri ni m mini niriba maa ti ʒiini bi gbaara. Maa mi course, lala course maa ka a gba niŋ maa, Organization Development, di bi wuhi ni a gbaami tim niriba. Chɛ ka niriba maa n-zaŋ gbaabu maa na. Bibihi be tiŋ puuni yuŋ m-be gala gala ka na bi saɣi shɛli di bɛ biɛhigu maa puuni. Na polo n mini ku ʒi kpe ka so ti kana ti yɛli ma ni niriba be a, ni bihi be a baabu daa maa ni, ni nyuri vari ka bɛ niŋ yɛtɔɣa maa yaɣiya. Di zuɣu n-ti ni di tu ni ti assembly kari ba. Man yɛli ba, Ah! Wula ka assembly niŋ kari ba? Na polo ka assembly niŋ kari ba. Nyama doo mini paɣa n-dɔɣi n gba. Na polo ka dɔɣi a gba. Wula ka ti niŋ ka daa maa ni yuŋ? A gbubi a bihi ka n gbubi n bihi, bi so ku kpe daa maa ni. Amaa biɛɣu yi neegi ka a ʒiya ka yɛli ni bia maa ni o cham shikuru, o chani shikuru maa a bi doli ti nya o paai bee o bi paai. Nyama PK Gambila sambani ŋɔ ni, man mi n-chani nti shee m bihi shikuru, ka chaŋ Nɔrim nti shee ba, ka labina ka bihi na ʒe junction maa m-bɔri ni bɛ crossi. Bibihi, bɛ pa ŋun zɔri Naawuni nti yɛn gari ka nya ba ka gbaai bɛ nuu ni n-crossi, bɛ yɛn ʒela nimaani. Amaa bɛ ba ni bɛ manima ka bɛ yɛn ka yɛli ni ni bia maa bela shikuru ka bɛ chaŋ shikuru. Ni ʒe o yɛn zaŋ a bia maa chaŋ shikuru ka zaya ka bɛ kpe. Ka a nya. Bɛ mi kpe bɛ ku lahi tooi yina. Ka closing time paai ka di chaŋ ti kpuɣi ba na. Bɛ malila open day. Open day maa a yi chani nimaani bɛ yɛn yɛrila a bia maa ni be hali shɛli ni. A bia maa ni be hali shɛli ni. Di yi nyɛ din viɛla ka a kpaŋsi o. Di mi nyɛ binshɛɣu din be n-sɔŋ o biɛɣu ni ka a gba be yiŋ ka yihiri o because bia wumsibu ni shikuru chandi polo nyɛla o yiŋa, o ba mini o ma ni teacher nim maa. Teacher nim maa bɔri bɛ ni gbubi o binshɛɣu kam ka nyin ba ŋɔ bi tabiri sɔŋda di be n-nani. Zuɣu ti bihi maa be tiŋ puuni yuŋ maa zaa nyɛla na polo a bi nya yiya ni tiŋkpansi ŋɔ a chaŋ a nya ka yili daa maa malila kuɣuli n-ʒi kuɣuli maa zuɣu. Kuɣuli maa malila daliri ka doya maa. Di pala fans n-nyɛ li. Yuŋ yi paai, yi yi daa maa mini o zonim yɛn ʒila ni, bee o bi shɛba yɛn ʒila nimaani, bee o mini shɛba yɛn ʒila nimaani, ka bɛ zaa ti yiɣisi kuli bɛ yiŋa, ka o ʒiya hal ka o bia Laas ti yina gari kpe, ka o naan niŋ wula? Ka o nya sokam kpe shɛm, ka o kpari ka Ka naan kpe. To ti bɔrila ti maŋa, ti niriba lan niŋdi lala. Ti niriba ala n-yɛn ʒiya yuŋ ni o nya o bia ni yɛn kpe nti dɔni tam shɛli. Ka ka ti yɛli mayor ni o chaŋ bo o So shee. di ku tooi niŋ, yɛma ni ʒiya ŋɔ, m polo ni ʒiya ŋɔ, eh, m ku tooi be tiŋ puuni up to 8 o'clock. No. N ku yiɣisi kpe ŋɔ kaman around 8, 8:30, yɛn kula yiŋ, mi ku kuli. Ni naa ma naa biɛɣu. Yuŋ hala di pala n security people ŋɔ m-boli ma ka n yina. M bi nya a yɛn niŋ ma shɛm ka n yina. N ku yina. Bihi maa n ku be n duu 8:30 yɛn yimina hall ni n-ti kari ba zaa ha kpɛhi ka bɛ kpari kpari ka n kpari main doors maa ka kpe. Bia ni tooi yi o ni tooi chaŋ a babu for duu maa ni yuŋ. Di zuɣu na polo lala problems maa ba ni ma yɛltɔɣa n-nyɛ li. Bia bi sɔŋ a ku tooi tuhili. Bia bi sɔŋ li ti ku tooi niŋ li. Nyama fondi ni ka bihi maa niŋdi li maa kama Ababu. Ababu malila opinion leaders. Ababu malila ninkura. Ka mali youth ka mali ban ni tooi youth enforce ba, ban ni tooi enforce li. Bi ku kpe Ababu daa maa ni yuŋ yim n-ti kari ba. Biɛɣuni yuŋ lan ka ti kari ba. So n-lan kana nimaani ka bɛ guui chaŋ Zogbeli ka Zogbeli niŋ kari ba ka bɛ chaŋ Lamashaa ka bɛ kari ba. Yɛ ka bɛ chaŋ kpalim. Fa na bɛ ti kuli labi yinsi ti beni. Di zuɣu problems maa yaɣiya. A mini di kuli yɛltɔɣa shɛli la di zaaha nyɛla liɣiri yɛltɔɣa, ariziki yɛltɔɣa. Di zuɣu ti kuli tabirimi sɔŋdi taba Piɛla biɛla ni di ni ti chaŋ. nya farigu maa n-yɛn. That's fine. Mayor, chɛ ka ti kana ti yuli bini ŋɔ, n ku bɔri ni a zaŋla tuɣi yɛlo yɛlo yɛltɔɣa. Di ŋmanila niriba complainiri pam. Eden bɛ chanila pirigi paa, bɛ ka bini zaani luɣ shɛli polo ka ŋmɛri colours nima. Dini ka a mali ni a niŋ zaŋ kpa lala maa? See, a nya yaa, Naporo, n yɛla mi yi ŋɔ yɛla maa pam saɣimmi yuugi bee di bi chaŋ doli kalinli yuui. Di zuɣu a yi yɛn kpe di puuni, di zuɣu ka n di yɛli kaman saawara, chɛ ka saawara be di puuni. Zuɣu yɛlo yɛlo nim maa, n mini ba niŋ meeting paai buta. Naawuni zuɣu. Ku lan kpɛna office Ni ku kpɛna duu ŋɔ ni. Duu ŋɔ ni, n mini ba niŋ meeting paai buta. Bɛ chairman maa, yɛlo yɛlo chairman maa, o yɛlima ni o kanna ka yɛn malila interview ŋɔ. Zuɣu o chɛ ka interview maa na ka n bolo. N daa meet ba kpɛya, n daa yɛli ba bibihi bin bari n duɣiri yɛlo yɛlo nim maa, bɛ ni ŋmɛri careless ka zuri niriba ka yuya saɣindi maa. Ka bɛ yɛli ni bɛ pa, bɛ register ba mi this time. Bɛ ni register ba maa, bɛ yɛn register shee a zaŋ bɛ gba ku nyɛ bibila ban baŋ. A yɛn ŋmɛ ba naŋgban kpɛ ka a chaŋ ti zaŋ a birth cert na. So bɛ ni register ba maa, bɛ kparila association. Zuɣu yɛn bola office tiba, yɛlo yɛlo association. Yɛn tiba la office. Yɛŋɔ assembly office ka yɛn tiba. Ka bɛ regulate bibihi maa yɛlo yɛlo nim maa duɣibu maa. Ti mini DVLA nim yɛn ʒinimi zaŋ kana di license yɛltɔɣa. Ban ni yɛla maa, yɛla maa ni be shɛm maa, a yi bɔri ni a laɣim di zaaha niŋ, di bee niŋ. So bɛ yɛlimi ni n bom office tiba. Ka bɛ gbahi bibihi ŋɔ ka bibil so bi lan duɣi yɛlo yɛlo. To ti na be nimaani, ti yi be ni, di viɛla. Two, parking space maa, ti na bɔrila polo ni ti nya. Polo ka ti na bɔra. M mini Lands Commission nim ŋɔ tɔɣisiya ka yɛn yɛli ti bɔri ni bɛ nya shɛli polo din be tiŋ puuni titi ka ti zaŋ ba n-ʒili. N yi n daa chaŋ ti paagi alahichi chandiba, Naawuni chɛli o taali, n daa yɛl o mi yee, baasi kam din yɛn yi ya ŋɔ n-chaŋ Bimbila, Wulinsi zab zuɣu, Naya, Kpandaai, Chɛripuni, Saboba, m bɔri ni ti labisila di zaaha Kukuo daa ŋɔ ni. Alahichi chandiba daa saɣi ti ma. Din ka n di yaa yee o vice mini o secretary yɛliya ni alahichi daa kuli ʒe shɛli polo la, alikauli n-nyɛ li, bɛ gba ʒila alikauli maa zuɣu maa. Bɛ yɛn ni bɛ ni sɔŋ ma ka di niŋ. Yɛlo yɛlo nim maa, bɛ ni di kuli nyɛ bɛ bela taxi rank shee la, bɛ pam moviri chani Kukuo daa maa ni. Passenger yi beni, di saha tiŋ puuni di yoori bela bela. Ti daa bɔrila Gumani forest maa ni polo be forest maa bɛ office maa nyaaŋa, yi ti zaŋ kama boliga waali waali Boko n-labisi ni. To ti mini forest maa ti na sabimi tiba, bɛ na bi ti ti approval. Di yi be nimaani yɛlo yɛlo nim maa, a lan yi boliga maa ni ka bɛ yɛn paaki. Dole nya ka o yɛn kpe yɛlo yɛlo ni o kana tiŋ puuni din spreadi. Ti ni ʒiya ŋɔ, ti mini GPRTU ni cargo union maa ti discussiri mi. Cargo trucks maa pam n-chɛ ka tiŋ puuni lan niŋ choked maa. Domin o kani kana ti paaki li palli zuɣu one week, o na bi, o na ka nɛma gba ni o loodi ka mi paaki li tiŋ puuni ka di niŋ choked. So ti mini ba tɔɣisimi ni ti nya ka ti articulate cargo truck din ŋun ka loodibu zuŋɔ ka o chaŋ da tooi yili daa maa nti paaki li nimaani. O ni mali loodibu o kana tiŋ puuni. Di kɔŋko nyɛla din yɛn yihi tiŋ puuni na. Dama paɣ shɛb bɛn ʒi pala maa zuɣu maa, n daa boli ba mi meeting kpe. Ibonim daa beni, ka Kamonsi beni, ka Zambarimanim beni, ka naan chɛ ti mabihi bɛn beni kɔhiri kamantoonsi, binshɛɣukam daa bi duu ŋɔ daa palimi. Ka bɛ kana ka n ti yɛli ba, Wula ka ti yɛn sɔŋ taba ka pala maa zuɣu neei? A yi ti ʒi tam shɛli ŋɔ, bɛ zaa labimi ti niŋ meeting ni bɛ association nima. Bɛn kam ʒi pala maa zuɣu maa, bɛ malila association nima. Bɛ zaa chaŋ ti meet la bɛ association nim maa, ka pa yɛli assembly m-bɔ assembly bom paint na n-ti maaki luɣ shɛli pala maa zuɣu ni bɛ so lan ʒini paai nimaani. A nya ŋɔ, pirinsi tuma m-bala. Ni di yɛla saawara yɛtɔɣa la. N-tɛhiri sɔŋ ni garigirigiri maa. Di sɔŋ ni garigirigiri maa. Ti kpaŋ timaŋ ka bɛ muuvi biɛlifu. Ka polo niŋ ka loorinima garita, ka ti bɔri polo, ka ti bɔri polo. Ka ti yi nya polo maa ni paro shɛba yɛli ni ti ku nyam polo ni n-yiɣisi ba ti ʒili nimaani, man ku niŋ lala. Ninsalinim m-bala. Bɛ mi ni bɛ ʒi pala maa zuɣu maa di bi viɛla, ti zaa saɣi ti ni di bi viɛla. Bɛ bɔri ni bɛ nya dibu di. Bɛ bɔri ni bɛ nyala dibu di. To m-pɔŋɔ ti yi bo polo, di malila bukaata ni ti mali polo maa ka zaŋ ba ti ʒili ni. Naporo, n-nyɛ Metro Chief Executive zuɣu, amaa superior. I'm not superior to anybody. Ti zaa nyɛla ninsalinima. Ayi na nyɛ metro chief ŋɔ maa di bi wumdi kamani a garila sokam because ŋun bi wumdi silimiinsi a ti yɛn mali superior ŋɔ bɛn yɛli ni a zaŋ ti na so No, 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 but, no, okay, so I yes, so di pala n garila sokam. Na pɔrɔ ni yɛla yɛltɔɣa shɛli yaa ka n bo ni a labi lihi li. Naawuni yi ku niŋ kpɛŋɔ kirikirikiri zaa 3 years. Ma 4 years maa 1 year pun gari. So na puro 4 years nam ka a vari kirikiri na chaŋ ya polo. Bee 3 years ka a vari kirikiri na chaŋ ya. Nyɛma n ku yɛn Naawuni gaafara yɛn n ku 3 years maa yɛn paami ya. Di pa shɛli ka n lan ka kpe ka n yɛb gukpɛna na ku deeri o gukpɛɣu. Ka n yɛb dakpɛma ka o na ku deeri li. Ka n lan ka kpe. So bo ka bo ka a wuhira? Ka ti banki kpe n-zali maa. Bo ka bo ka ti wuhira? A nya pɔni maa bo? Yes. Di zuɣu na polo luɣ shɛŋa beni din ŋuna n-ku ŋmaai ʒiri. Hal ti nanim maa yɛri li ka afanim maa yɛri li ni di ŋuna ti ti paana ni ka bɛ bɔri ni bɛ saɣi ti n-zaŋ yaa niŋ. Yaa maa mi di ti paana ka di bɔrila ti ni niŋ li. Kaman nyɛ West, eh, no, Central Hospital. The Chinese government yɛn kamina ti lɛbigi ashibiti maa kula din ku ʒe ti nyaaŋa ŋɔ. Bɛ mi yɛli ni bɛ yɛn lɛbigi li maa container shɛŋa din be nyaaŋa maa zaa maa bɛ bi bɔri li nimaani. Na polo so ti ni tooi che ka container zuɣu ashibiti bi lɛbigi. So ti boli ba ti yɛli ba, m boli ba ti yɛli ba, m boli ba ti yɛli ba ka bɛ zaɣisira. To di saha yaa maa ŋuna ti gba ka taali ti ni yiɣisi ba. Dama ti zaa ni yino kam ni ʒiya ŋɔ ti ni tooi gbaai doro. Ti ni ku ʒiya ŋɔ ti zaa nyɛla barinima ka ʒiya ŋɔ gba. Na polo bɛ ŋmaa ʒi. Zaa nyɛla barinima. A ʒiya maa a ku du steps ŋɔ biɛla fo. A vuhirila vuhirimi n-nyɛ nya ka di ŋmanila kaman a guumi chaŋ luɣ shɛli. Di zaa maa wuhiri ti mi kaman ti zaa alaafee maa di yi bi saɣi ti ti m-bala. Di zuɣu ka shɛba yɛn sɔŋ ti. Fɔŋ maa ni malila nanim ŋuna shee nanim maa ni chaŋ paai ba ka ti tɔɣisi ti ba. Because bɛ pam yɛmi ni nanim maa n-daa ti ba li. To di nyɛ nanim maa n-daa ti ba, ti ni chaŋ ti paai ba ka bɛ lee pahi ba suɣilo. Di pa shɛli bɛ ni nya luɣ shɛŋa n-ti ba ka bɛ lee n-chaŋ ti ʒili nimaani. That's fine. O yuli m-booni Honourable Sule Salifu, Mayor of Tamale, ti mini o pɔhim yuuri taba office ka ti nya nya o ni nyɛ ninvuɣ so ni politics maa ni pili shɛm ni o tuma ni pili shɛm ni o ni mali shili ni o tum tuun shɛŋa balle yuun palli ŋɔ puuni. M pun yɛla ye n-yɛrila Samdi shower gel nim nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabiri sɔŋ ti. Di nyɛla chibo, lala chibo maa ka di nyɛ liquid soap n-tɛhiya di brandiya viɛnyɛliŋga pam ka di tu ni sokam zaasa boli paɣa n-nyɛ a bee doo, ninvuɣ sabinli bee ninvuɣ ʒee, di tu ni a gba zaasa n-suri lala chibo ŋɔ maa ka nya anfaani shɛli din be di puuni. N-tɛhiya a yi suri li a niŋgbuŋgbaŋ ŋɔ ka so n-yɛn yɛl a, di nyɛ ninvuɣ sabinli n-nyɛ a, di yɛn pihi li mi viɛnyɛliŋga, ninvuɣ ʒee the same thing, ka di tu ni sokam zaasa kpaŋ o maŋa. Naawuni gafara. Purisim ŋɔ ka n lan bɔri ni n zaŋ ti n-yɛrila Wallace, the Makers Exclusive, n-tɛhiya ŋuni n-nyɛ ŋun design-iri ma saha shɛli kam zaasa, amaa a daa gbaai Mayor alikauli. Naɣibiɛɣu lan la. Wala zaa gbaai mi yo alikauli n tiɛha ni yɛla ni mini o ni kana ka ti n buɣisi o ka niŋ design nim maa ti o ka pahi a ni nyɛ problem. Mayor, chɛ ka n kana ti bɔhi a nya nya adiini puuni n yɛrila adiini adiini Christianity bini bo binshɛɣu din gbaai traditional leaders Muslim. N-ti tabili Hindus mini Buddha, din salo ka a be? Musulimi n-nyɛ ma. Musulimi n-nyɛ a? Yes. Yes. A wumdi this controversial issue ni Sule Salifu o baɣa ka so ni, o bi, o bi, o bi chani jiŋli ni, o bi puhiri jiŋli, o bi niŋdi n-ŋɔ, ni just because o bi bi nyɛra, you are not visible, shee a ni lee mi li ŋɔ. How true is it? A wum ni yɛra maa. Eh. Ye. Ni Dagban doo n-nyɛ a? Ye politics puuni. Okay. A yi be din ni, Ma mi Naawuni yuma gba bi daa bi yɛn ti yi n-nyɛ ma pam. Naporo, a nya zuŋɔ dunia, adiini bi jɛmdi la ninsal zuɣu bee n-jɛmdi so zuɣu. Naporo, n kala mi yiŋɔ afanima. A nya yiŋɔ, n spiritual father nyɛla Shehu Dalho, Christian n-nyɛ o. Isa shɛɣu nya. Man yɛla mi yaa, n spiritual father m-bala. Yes, o shɛɣu nya, because o nyɛla shɛɣu. Di yim na yim din yaa ni. Na o nyɛla spiritual father. Naporo, Ka nyɛla shɛɣu, because ŋuni n-nyɛ shɛɣu nim zaa leader, the whole of northern region. So o shɛɣu nya, bee tɔri ka bee muchina. Ka n yɛla yaa, ye ni pili bini ŋɔ bɔbu, ni pili bini ŋɔ bɔbu, a ni nyɛ ka afa so yina ti yɛli a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. Politics yɛtɔɣa m-bala. Naawuni yinka so ŋun beni maa, ŋun ka n jɛmdi ni o nya n jɛma, ka ninsalinima. Naporo, lala jɛma maa, dini n-tahi ma na ni be shɛli polo ŋɔ maa. Lala jɛma maa, dini n-chɛ ka bɛ pii ma, ka ya ŋɔ afanima. Ka tin ya afanima endorse a gba. Ka bɛ zaa suhupiɛla. A mi ni yɛra, Eeh, m ba Afa Seeru yɛtɔɣa. N daa chaŋ jiŋli ni, n daa yɛlila zamaatu maa ni, domi di galisiya ka ninsalinim niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ka di bi viɛla ka bɛ yɛri li, ka bɛ lee ti niŋ din viɛla ka bɛ yɛli li. M bi bɔri ni m ba Seedu ti ka nimaani ka n yɛli li, zuɣu n daa yɛli li la ni n daa bɔri nam ŋɔ o ni tab sɔŋ ma ti paai level shɛli. Zuɣu Naawuni jɛma ka ninsalinim zuɣu ka n niŋdi li. Naawuni zuɣu ka a niŋdi li. Naawuni zuɣu ka n niŋdi li. Naawuni ka n jɛmda, ka nyini ka n jɛmda. So a gbubi bee a gbubila wula, di bi nyama. So di bi nyama ŋuna. Di bi nyama. Di bi nyama. Okay, Mayor. Namoro, apart from that, yeah. Yes. A nya bin raise issue shɛŋa maa zaa. No. BNI. No. A ku bɔri, ti zaa bin daa bɔri nam maa. No. BNI, a CV puuni, you have to indicate it. Wow. A nyɛla Christian a yɛn yɛlimi, a nyɛla Musulimi ka a yɛli li, ka bia ni a naan lan tom n-gili n-check li n-nya li ka write a report on it. So a chaŋ vetting committee maa, they have a report on you. They have a report on you. Wow. Naporo, m be n suɣa, Dagbani n-nyɛ ma. M ba mini ma zaa nyɛla Dagbamba. Ka m ba daa diri nam. M ba ba n yaba. M ba ba n yaba m-bala. O dila yili zoli. N yaba n-daa nyɛ yili zoli Andani. Eh? Bɛ bi suɣi gbala ni o. Bɛ suɣi o la nayili maa. Saa nyɛ yili zoli a ni tooi di. Ka ni ka n na be. A nyɛ man nyɛla n politician. A nyɛ ni ʒi kpe ŋɔ. Naporo ka yɛlli paai ma ka ninkura ka bɛ yɛli yaa cham ti ŋma ni o ti a yaba. Naporo m be n zaɣisi Dagbani n-nyɛ ma. Yeah, a ni niŋ li. Di bi kariti ma musulinsi ni man tɛha ni ti ma shɛm. N connection with n yaba n ku tooi ŋmaai li. A baŋ yɛltɔɣa maa? Yeah, sure. Naam. Okay, Mayor, n tɛhiya di niŋ nyaɣisim zaa sa a ni tooi labisi lala bɔhigu ŋɔ maa zaŋ ti ti ŋɔ maa. Chɛ ka m bɔhi a nya nya a yi yuli. Ni chani ka bɛ vɔri tasibaha maa zuɣu ka a yɛli. No, n tɛha ni ma maa ŋuna man zaba a zuɣu pam. Man nyɛ ŋusi ma. So ma miya pam. So a mi yɛri di ti ŋmanila n Jubilee Park la zuɣu ka n deei. So di ti. Mayor, chɛ ka ti kana ti yuli saha shɛli ti ni kuli ʒiya ŋɔ. Contest nyɛla din yɛn pili, especially regional elections. M be n bɔha yɛtɔɣa shɛli zaŋ kpa ŋun bɔŋɔ bɔri nam, ŋun bɔŋɔ bɔri nam, but ni bɔri ni n bɔha shɛm nyɛla, yɛli ti Naawuni zuɣu, bee yɛli ni a rate Northern Regional Chairman ka a mini o biɛhigu zuɣu, o tum tumsa as o ni deei chairman hali ni zuŋɔ n-ti tabili 2020 elections hali ni zuŋɔ a kpaam puuni. O kpaŋ o maŋa ka o deserve ya ni o labi leegi chairman in the Northern Region. Din nyɛ, din dee nyɛla kaman a yɛn yɛli li mi Naawuni zuɣu ni a ni nya o ni tum tuun shɛŋa ni o ni demonstrate binyɛr shɛŋa ka di wuhiri kamani o tuya. Lapro, a nya n yiŋa, man daa ku be yili shɛli maa, yi ka n na be. Amaa o, assembly yɛlimi mi ni n labi ti be yili shɛli, airport road ŋɔ, ka n yɛn di waɣa. A nya bɛ ni pii ma ŋɔ maa, bɛ bi pii ma mi ni m mini m paɣa ni m bihi kɔŋko zuɣu. Bɛ pii ma mi ni m mini niriba laɣim tum. Di zuɣu m be chaŋ bɛ ni yɛn n chaŋ shɛli polo maa doli n chaŋ nimaani niriba anahi ni tooi paai ma. Zuɣu ni ʒiya ŋɔ by 5 o'clock zaa ma yɛn sula kom ka n chaŋ 6 o'clock asibaasi ka n di sakolo. N dila sakolo 6 o'clock asibaasi ka yina ti ʒini yiŋ sambani ni. So ninkuri so daa garita ka ai Mr. Sule nyin diisi tani ŋɔ ti na bi baŋ li ka m bɔhi o wula? Ŋun a diisi ni ŋɔ bi kariti ba mi ka bi zɔri sɔɣira ka n yina ti ʒi a ni a m bɔhi o wula? M ma maa mini niriba maa m-pun be. One thing n-chɛ ka n tooi niŋ lala maa yɛlimaŋli. M mi ninsal kam bi paai 100. Ti zaa once in a while ʒi shɛŋa beni ka ti ni ŋma, amaa ʒi shɛŋa beni bɛ ŋmarim maŋli. Bɛ ŋmarim maŋli. A nyɛ Chairman Samba. N work mi with COP. N daa be Tescom. COP radio program binshɛɣu kam, Brana ku tooi niŋli ka n nuu ka din ni. I like COP. So o pilimi o secretary bolibu ka n be Atipoli. Di zuɣu paɣa Aji Maimuna o daa bori n yɛltɔɣa pam ni n yɛlimaŋli zuɣu. Mam na mi n-ʒiya ka Alhaji Aliyu maa ti call ma, Sule, ka wula ka ŋɔ niŋdi ka di na ka Your Excellency bɛ bi yɛla yɛlimaŋli lala bɛ ni bi niŋda. Time shɛli o yɛn mɔhila vuri ka n yɛl o to Your Excellency bɔhim ŋun bɔŋɔ ka bɔhim bɔŋɔ ka bɔhim bɔŋɔ ka o labi call ma, Sule yɛltɔɣa la n vihili a yɛltɔɣa maa nyɛ yɛlimaŋli. Ka n kana ka m mini Bugri ti tum. Chairman Adoo mini o daa tumya biɛlifu amaa ka Ka pam. Ka pam. Zuɣu mini regional chairman nim tumya. N di bɔra n di yɛn yɛlimi yaa ya Bugri regime maa is the best. Amaa yɛlimi ni n yɛlimi Naawuni zuɣu. Naawuni zuɣu. To di Naawuni zuɣu ka yɛn yɛla maa. Na puro maa chanila contest. A contest di a youth organizer maa ka bɛ na piimi a mini ŋun daa contest maa team nira ansa. Samba daa doli ma mi ni n support o ka n yɛl o n ku tooi support a. Ka o yɛli ma Sule a ka liɣiri di zuɣu a ku di ka n yɛl o chairman di pa taali. May a nya in the history of the party 2014 to 2018 eh? Laa period maa bɛ ti bɔhi ni ŋun daa nyɛ NPP regional secretary there's no yuli ka a yɛn boli apart from Sule Salifu. A mi nya a nyɛ regional secretary ka chani national council meeting maa a nyɛrila connections nimaani a mi niriba puhi a yoorila taba hali a ti lahi palli gba a nyin na malila so shɛŋa ka chairman ŋmali Samba ŋmaligi Barisa n daa zaɣisim yɛn ku support o m-bala ka n ti do n duu ka o boli ma n ti zaŋ position ti ma free. After a lusi ka ŋun di still ka bi zaɣisa. Ka bi zaɣisi ma ka ku boli ma n ti zaŋ position ti ma free. Naawuni zuɣu a nyɛ ni ʒiya ŋɔ kama daadama puuni sambani ti shɛba yɛda Naawuni zuɣu m bela bɛ puuni. I'm telling you. O yɛda tiribu puuni m-be di puuni. Samba bi mi n yiŋ so, hali o bi mi m paɣa. One day ka n ku call o ka che ka m paɣa mini o di fiila ka o be Accra. Samba bi mi n yiŋ so, so mini o daa chanila Accra. M mini o daa ni chaŋ shɛli polo ka o kana ni o ti kpuɣi ma American Embassy. Ka m bɔh o, Chairman, to ti ni ku chani ka a diri wahala shɛm ŋɔ zaa yi ku tuma tuun biɛri zuŋɔ, n yiŋ ŋɔ ka a yɛn chaŋ ti complain ti, dama a ʒi n yiŋ so. N yiŋ so mi bi mi o. So na polo the fact that chairman zaŋ biɛrim n-labi ka yihi ma from Bugri team na ni mini o ti laɣim tum party tuma maa wuhira mi o nyɛ ninvuɣ so. Bɛ ŋmaai ʒiri. Because di galisiya pam hali team ni gba ka o yɛn yu ka bɛ ni bi ku saɣi. Na polo ka o yɛli ni former executives of the party di bi tu ni ti chɛ ba labi. Ka chɛ ka ti boli ba meeting party office ka ti mini ba meeting. A na mi wum li? Party ŋuna yi piiri leadership yi bɔrila ŋun mi party maa ni ŋun bɔri party maa. Ŋun mi party maa ni ŋun bɔri party maa. Nyama former executives pam ka Samba pii n niŋ committees ni in the region. Alhaji mi maa Buɣiri n daa piigi o Council of Elders chairman. Samba ni kana maa ka di bɔri o yihi o naan ku tooi yihi o. Ka o maintain o. Ka o maintain o. Party maa ka o bɔri o dama ni Alhaji mi maa gbubi Council of Elders maa viɛnyɛlinga zuɣu ka ka o che o. Nana Boakye daa nyɛla Bugri Research and Election Director. Elections maa time ka Nana Boakye ku ʒe eh, Bugri nyaaŋa ginginginging. Ka boori ti lu. Ka boori ti lu. Ka Samba che o. O na bɛ n-nyɛ Director of Elections of the NPP. Na puru suɣulo. Hali Buɣiri maŋmaŋ n-daa nyɛ o yiŋa ka o chaŋ ti tooi o. N na kanna suɣulo m-bala. Ka o yɛli ni Buɣiri ku tooi nyɛ former regional chairman ka ka yuli. Ka labi piigi Buɣiri niŋ member of the National Council of the NPP. Region ŋɔ mi mali regional chairman bɔbili ku kalim ma regional chairman so ŋun na mi niŋ di yinka one di one di one ni ka chaŋ di one. Na poro silimiinsi we don't change the winning team. Okay. Ka Samba ko there is no reason why ka bɛn change any of the regional executives. NDC. Yeah. Ka Ghana zaa ʒiya ni northern region nyɛla Yes, so NDC stronghold. Ka di shiri nyɛla. Under whose regime ŋun ʒiya mani ka NDC ku lan tooi yɛli lala. Naam. Chairman Samba. Chairman Samba. Hali ka president ka ti ni o niŋ proud ni nine. Nyama yɛtɔɣa shɛli ni yɛn yɛli ŋɔ. Naam. President yɛlila n dan na n dan yaa na na yili o tooni. Naam. Ka president yɛlli. Naam. No elections victory ŋɔ northern region tooli. Naam. Ka northern region maa ŋun nyɛ party maa kpɛma. Naam. Samba. So bɔ ka ti bɔra? Ka yɛn ni o na mali hope ni kuɣusi maa ni garila. Di pala man bɔrila Samba ti yaɣi o. Nyama a ni ti ʒi tam shɛli ŋɔ. Naam. Last 2 weeks ti make la move shɛŋa kuɣu shɛŋa ti ni bɔri ni ti pam paai liɣiri ka ti gindi nimaani ka Samba diri maa. Ti niŋ NPP regional delegates constituency delegate conferences n gili 18 regions maa zaa, constituencies maa zaa. Chairman Samba tila each constituency executive office kaman constituency bi 17 people maa zaa o tiba la 40,000 Ghana cedis. 400 million. 400 million times 18. O bi paŋ ba mi. Free. Free. Ni bi kpaŋ maŋ zuɣu. Nyama constituency chairman shɛba bɛni yaa chairman ku chaŋ ti da auction pickups n mali n zaŋ li tiba ka di be bi yuya ni. So na ʒini niŋ li. So he's the best to you. Ka n yɛla yaa No. region ŋɔ a na ku nya ka constituency executives mini regional executives bi zabi to di wuhira the level of unity in the party. Wow. Party mi ku yɛn chaŋ tooni the first thing is the party must be united. Unity yaa di ka calculator ni ka so darili o. Nyini yɛn boli. N boli. Chairman Samba maŋmaŋ n boli a unity maa. No. So na poro man ŋuna yɛn yɛli tɔɣ shɛli. No. A ni Chairman Samba, No. di pala n yoomi yaɣi. No. N bɔrila NPP. Mi ni bɔri NPP maa, n bɔrimi ni party maa dira No. presidential and parliamentary elections. No. Di zuɣu ka Samba ni bo mi yɛtali tima zuɣu. Ka Samba ni daa piimi o communication director zuɣu. No. N lihila o tuma. Mi malila hankali, hankali niri n-nyɛ ma. No. Ka n yɛn support o. Sure. Ni bɔri ni a baŋ shɛm na bɔri o. Binshɛɣu ni ku niŋ ka Samba mini so bɔri nam ka n zaŋ lala niri maa pa taɣipuŋ zuɣu ni n saɣim o, A ku niŋ. di ŋɔ n yaai yaɣili. No. Mi yi gbaai Samba tuma ni n kalli, No. n ku mali time gba ni m boli so Na yuli boli, no. bali nti n-ti tuui o. No. Ti ni niŋdi binshɛɣu maa zaa, ti zaa nyɛla NPP nima. No. Samba yi di, NPP ka o yɛn tum ti. No. Bɛn bɔri li maa gba Bɛ di. yi di, NPP. party maa ka bɛ yɛn tum ti. Ti mi zaaha malila suhuyurilim. No. So di bi tu ni tab tuhi bɛ. Di tu, hali communicators ŋɔ daa kana kpɛŋɔ ka n yɛli ba, No. ka n yɛli ba, di yi nyɛ party anfaani, tinim diri li zuŋɔ. Because n ku chaŋ shɛli polo ni ʒiya ŋɔ, n kpe regional police commander sani, o yɛn yiɣisimi zani. A yi kpe o ni yiɣisi zani. Di kpa anfaani ka n na diri maa. N paɣa ni n bihi jilin shɛli bɛ ni tiri ba pumpɔŋɔ ŋɔ, m ma, anfaani ka n diri maa. Amaa n yɛrimi yaa, yum samba, yɛlimi samba ni di paati ŋɔ chaamantali ka tum tuun shɛli. Amaa chaŋ ti gbaai samba n-tu o bee n-gbaagi o mini ŋun bɔri li maa n-tu o. It's wrong. It's wrong. Yeah. Ti ni kuli ʒiya ŋɔ, Naawuni chɛli yɛltɔɣa bɛla katiŋa ka kuli niŋ samba yiŋa, o mini bɛn bɔri nama maa bɛn kana ku yili maa bee n-ku kana? Paati maa zuɣu bɛn kana. Naporo, a mi lan yi beni ka suuna beni, di ku niŋ. Ka bɔ zuɣu ka a mini bɛ nyari binshɛɣu paati maa ni gba, ka be niriba ayi maa sunsuuni n-turi ba? Binyɛr shɛŋa mi m-beni ka ti niŋ li zuŋɔ naporo, ka di ni di niriba biɛɣuni pam. Ka di ni di niriba biɛɣuni pam. Because a yi sambani mini bɛn bɔri nama maa, bɛ ti n-ti tɔɣisi ka nyin ku lan tooi kpe bɛ sunsuuni ka bɛ gbuba dimli. Amaa kamani ʒiya ŋɔ, hali yi bi sapɔriti samba, niriba ni yɛn di gu tuli n-nyɛ ma. Mayor, a yɛtɔɣa maa wuhiya kamani a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn sapɔriti samba bee ŋun nya ka o chandi as regional chairman ka di viɛli pam ti region maa. Ti malila 1 minute n-ʒe saha shɛŋa nti wrap up. NPP chanila n-yɛrila flag bearer chivalries very soon. The vice president n-yɛrila Doctor Mahmood Bawumia beni, Allan Kojo chairman tini, trade minister beni. Honourable Akoto ŋuni n-nyɛ agric minister, o gba nyɛla ninvuɣ so ŋun pahi. Honourable Agyarko nyɛla ŋun beni ka naan che ban gali ti ku tooi kali. Maa lala. Ti ku tooi kali bɛ zaaha. Ti bɔri ni a zaŋ lala 1 minute ŋɔ maa n-ti ti bɛ niriba anahi ŋɔ maa puuni. Di yi nyɛ nyini ka a mali yiko, ŋuni ka a kpahim ni di tu ni o deegi lala namɔɣu ka 8 birigi? Naporo, 1 minute. Naawuni chɛla Alhaji Aliyu Mama taali. Amin. Vice daa yɛlimi mi yaa, mani Akilu Adam Yusuf Kudus ni Haruna ŋun nyɛ Savannah Regional Secretary ŋɔ. Ni ti nyɛ ti ni diri wahala shɛli tiri o ni NPP maa, ni di shiri nyɛla ti dirila wahala maa ti suɣili ŋɔ ni, ni ŋɔ a nyɛ Tamale, yi ni ti yɛn gbubi Tamale ni niŋ shɛli. Zuŋɔ di niŋya bee di bi niŋ? To lala yɛlimaŋli maa ka n yɛn yɛla maa. Ka Alhaji Aliyu zaŋ ti ʒili o teebuli zuɣu ni Doctor Bawumia, ka yɛli ti ni Doctor Bawumia nyɛla ninvuɣ maŋli ni ti yi dol o ni o ni sɔŋ ti. Zuŋɔ ka man nyɛ Tamale meya maa, ka Doctor yi ka o mi ma. Nakoro. Zuŋɔ Doctor ni deegi alikauli shɛli ka Alhaji Aliyu be o nyɛvili ni, ka zuŋɔ Alhaji Aliyu ti kani ka Doctor bi tam ti yɛla maa. N yi tam o yɛla Nakoro, Naawuni ni chɛ ma. So a bela Doctor Bawumia Ti yaannim ni chɛ ti. Ye so a bela o polo. Alhaji Aliyu, o ni dɔni gballi ni ka chɛ ma. So o polo ka. N ku yiɣisi lala alikauli maa. So Doctor Bawumia polo ka a be. So Doctor Bawumia polo ka m be. M mi bela Doctor Bawumia polo maa ka o nyɛ Northerner la zuɣu. Ghana, sokam saɣi ti ni Doctor Bawumia nyɛla good leader, ni baŋsim o mali li. Di saɣiya. Mayor, kpalim kpaai yɛtɔɣa ŋuni ŋun ka a bɔri ni a puhi ti saha maa paaya. So di zuɣu n ku yɛn zaŋla kpe ka puhi His Excellency the Vice President Vɛn. Ka yɛl o ni kaman shɛb bihi n-nyɛ ti. O ni ku yɛli ni ti ku di vi shɛm maa, Naawuni gaafara, o gba ku di lala vi maa. Mayor of Tamale n-yɛli ka mani n-yɛli n-tɛya ni o supporterila His Excellency the Vice President as flag bearer to lead NPP ka break it. Lala n-yɛli n-tɛya ka lahi supportiri Northern Regional Chairman of the ruling New Patriotic Party Chairman Samba. Ni other executives maa zaa. Ni other executives maa zaa. Yes. Okay, lala n-yɛli ni ŋun ku bela sokam polo, di zuɣu ti kuya ka paɣi. N yuli m-booni Mohammed Napuru Abubakar Boli m ba Parade Majority Leader. Purisi ŋɔ ka ti yɛn zaŋ ti Marvelous Films International, bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban niŋdi production ka di mali yaa ka poori NTV n-tɛhiya nti tabili NTV management zaasa nangban yini ti General Manager ŋuni n-nyɛ Mister Enoch Nashiru Anabila o purisi ŋɔ ka ti mali tiri o ka puri ninvuɣ so ŋun nyɛ ti ba ti yaba ti yoona ŋuni n-nyɛ Chief Adam Kokra n-tɛhiya o gbubi ti pam from radio ka ti mi Aminu, Malam Basha yaa n-kara kpe sunsuuni. Chief Adam Kokra ŋuni n-wumsi ti from radio ni hali ka ti mini o ti lahi be TV puuni. Ka zuɣu dali ti puya ka paɣi Naawuni tuma nyɛvili waɣila ni alaafee. Ka di tabili workers zaaha ka puhiri ninvuɣ so ŋun nyɛ director of program ŋuni n-nyɛ Waris n-tiɛha ti yina ka tiŋ pam ni ban kam zaasa beni. Lala ka mali puhiri ninvuɣ so ti ni boli Wallace the Makers Exclusive o nyɛla ninvuɣ so ŋun design niriba ka di mali yaa nti tabili policy collection ni ban kam zaasa be luɣili kam ka niŋdi monitoring. A bi lahi wum ti damli bakɔi shɛli din kanna a ni ti anfaani. Salaam.